Ama ve uyku apnesi cerrahisinden sonra ilk bir hafta çok önemli. Burnundan zaten hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ancak özellikle bademciklerini aldığımız bölge, küçük deliğini ve damağını kısalttığımız bölge ve damağını gerdiğimiz bölgede beyaz beyaz böyle aftlar oluşacak. Beyaz. Bunlar ağız kokusu yapabilir, boğazında ağrı yapabilir. O beyaz kabuklar geçince iyileşme tamamlanmıştır demektir. Bunun geçmesi yaklaşık bir hafta 10 gün sürer maksimum. Bu bir hafta içerisinde yumuşak gıdalarla beslenmek gerekir. Çok sert şeyler yememek gerekir ve kan sulandırıcı hiçbir şey almamak gerekir. Nedir bunlar? İşte aspirin, alkol, sigara gibi. Yani bizim haberimiz olmadan farklı bir ilaç da kullanmayın lütfen. Bol bol soğuk suyla gargara yapmak oradaki harareti azaltır, iyi gelir. Özellikle 5. 6. günde oradaki o beyaz kabuklar atılırken bazen küçük küçük kanamalar olabilir. Hemen soğuk suyla, buzlu suyla gargara yapmak gerekir. Olmazsa muhakkak bir müdahale gerekir. Adren olan bir şey bu. Yine de dikkatli olmak lazım.